Blas, fermez la porte. Ouvrez cette fenêtre. Ils dorment encore tous ici. Le jour va naître. Oh, c'est un coup de foudre. Oui, mon règne est passé. Renvoyé, disgracié, chassé. À tout perdre en un jour. L'aventure est secrète encore, n'en parle pas. Oh, et pour une amourette, chose à mon âge, sotte et folle, j'en conviens. Avec une suivante, une fille de rien séduite, beau malheur. Parce que la donzelle est à la reine et vient de Neubourg avec elle, que cette créature a pleuré contre moi et traîné son enfant dans les chambres du roi, ordre de l'épouser. Je refuse. On m'exile. On m'exile. Et 20 ans d'un labeur difficile, mon crédit, mon pouvoir, tout ce que je rêvais, tout ce que je faisais, tout ce que j'avais, charge, emploi, honneur, tout, en un instant s'écroule au milieu des éclats de rire de la foule. Nul ne le sait encore, monseigneur. Mais demain on le saura. Nous serons en chemin. Je ne veux pas tomber, non. Je veux disparaître. Oh, mais je vais construire, et sans en avoir l'air, une sape profonde, obscure et souterraine. Chassée. D'où vient le coup, monseigneur? De la reine. Oh, je me vengerai, marquis, tu m'entends? Toi dont je suis l'élève et qui depuis 20 ans m'a aidé, m'a servi dans les choses passées. Tu sais bien jusqu'où vont dans l'ombre mes pensées. Je pars. Je vais aller à Finlas en Castille, dans mes états. Et là, songez. Pour une fille. Oui, Blas! Votre Excellence. Comme je ne dois plus coucher dans le palais, il faut laisser les clés, clore les volets. Monseigneur, il suffit. Écoutez, je vous prie. La reine va passer là, dans la galerie en allant de la messe à sa chambre d'honneur dans 2 heures. Rue Blas, soyez là. Monseigneur, j'y serai. Parlez bas. J'aurai besoin de vous. Ne vous éloignez pas. Faites-le gai, afin que les fâcheux nous laissent. Ils se sont regardés, ceux qui se connaissent. Ah, vous voilà, bandit. Oui, cousin, me voilà. C'est grand plaisir de voir un gueux comme cela. Je suis charmé. Monsieur, on sait de vos histoires. Qui sont de votre goût? Don César, la sueur de la honte. Lorsque je pense à vous, à la face me monte. Bon, laissez-la monter. Notre famille. Non. Car vous seul à Madrid connaissez mon vrai nom. Ainsi ne parlons pas famille. Une marquise me disait l'autre jour, en sortant de l'église, quel est donc ce brigand qui là-bas né au vent se carre, l'œil au guet, la hanche en avant. Vous avez répondu, c'est ce cher Zafari. Non, j'ai rougi, monsieur. Eh bien, la dame Marie, voilà, j'aime beaucoup faire rire les femmes. Vous n'avez fréquenté que spadassins infâmes. J'étais riche, j'avais des palais, des domaines. Je pouvais largement renter les Célimènes. Ah, mes 20 ans n'étaient pas encore révolus que j'avais mangé tout. Il ne me restait plus de mes prospérités, ou réelles, ou fausses, qu'un tas de créanciers hurlant après mes chausses. Ma foi, j'ai pris la fuite. J'ai changé de nom. À présent, je ne suis qu'un joyeux compagnon. Maintenant, pouvez-vous me prêter 10 écus? Écoutez-moi. Voyons à présent votre style. Je vous ai fait venir. C'est pour vous être utile. Que Zafari s'éteigne. Et que César renaisse. Je veux qu'à votre gré, vous puisiez dans ma caisse sans crainte, à pleine main, sans soin de l'avenir. Quand on a des parents, il faut les soutenir, César, et pour les siens, se montrer pitoyable. Vous avez toujours eu de l'esprit comme un diable. C'est fort éloquent ce que vous dites là. Continuez. César, je ne mets à cela qu'une condition. Dans l'instant, je m'explique.
Prenez d'abord ma bourse. Ah ça, c'est magnifique. Et je vais vous donner 500 ducats. Marquis. Dès aujourd'hui. Par Dieu, je vous suis tout acquis. Écoute, j'ai besoin, pour un résultat sombre, de quelqu'un qui travaille à mon côté dans l'ombre et qui m'aide à bâtir un grand événement. Je ne suis pas méchant, mais il est tel moment où le plus délicat, quittant toute vergogne, doit retrousser sa manche et faire la besogne. Tu seras riche. Mais il faut m'aider sans bruit à dresser, comme font les oiseleurs la nuit, un bon filet caché sous un miroir qui brille. Un piège d'alouette ou bien de jeunes filles. Il faut, par quelques plans terribles et merveilleux, ce n'est pas que je pense à un homme scrupuleux, me venger. Vous vengez? Oui. De qui? D'une femme. Ne m'en dites pas plus! César! Halte là sur mon âme! César! N'ajoutez pas un mot, c'est outrageant! Gardez votre secret et gardez votre argent. Cousin! De vos bienfaits, je n'aurai nulle envie tant que je trouverai, vivant ma libre vie, aux fontaines de l'eau, dans les champs, le grand air, à la ville un voleur qui m'habille l'hiver. Adieu donc. De nous deux, Dieu sait quel est le juste. Avec les gens de cour, vos pareils dont s'alluste, je vous laisse, et je reste avec mes chenapans. Je vis avec les loups, non avec les serpents. Un instant. Tenez, maître, abrégeons la visite. Si c'est pour m'envoyer en prison, faites vite! Allons, je vous croyais César plus endurci. L'épreuve vous est bonne et vous a réussi, je suis content de vous. À votre main, je vous prie. Comment? Je n'ai parlé que par plaisanterie, tout ce que j'ai dit là. C'est pour vous éprouver, rien de plus. Ça, debout, vous me faites rêver. La femme? Le complot? Cette vengeance? L'heure, imagination, chimère. À la bonne heure. Et l'offre de payer mes dettes? Vision? Et les 500 ducats? Imagination? Je vais vous les chercher. Visage de traître. Quand la bouche dit oui, le regard dit peut-être. Ruy Blas. Restez ici. Je reviens. Sur ma foi, je ne me trompais pas. C'est toi, Ruy Blas? C'est toi? Zafari! Mais que fais-tu dans ce palais? J'y passe! Mais je m'en vais. Je suis oiseau, j'aime l'espace. Mais toi, cette livrée, est-ce un déguisement? Non. Je suis déguisé quand je suis autrement. Que dis-tu? Donne-moi ta main, que je la serre. Comment cet heureux temps de joie et de misère, hein, où je vivais sans gîte, où le jour j'avais faim, où j'avais froid la nuit, où j'étais libre enfin. Nous nous ressemblions au point qu'on nous prenait pour frères. Nous chantions dès l'heure où l'aubonnait. Et le soir, devant Dieu notre Père et notre Hôte, sous le ciel étoilé, nous dormions côte à côte. Ah, je te retrouve après 4 ans, toujours le même. Joyeux comme un enfant, libre comme un bohème. Toujours ce Zafari, riche en sa pauvreté, qui n'a rien eu jamais et n'a rien souhaité. Mais moi, quel changement, frère. Que te dirais-je? Orphelin, par pitié nourri dans un collège de science et d'orgueil, de moi, triste faveur, au lieu d'un ouvrier, on a fait un rêveur. J'opposais sans raison à ton rire moqueur. J'avais je ne sais quelle ambition au cœur. J'avais bâti des plans sur tout. Une montagne de projets. Je plaignais le malheur de l'Espagne. Je croyais, pauvre esprit, qu'au monde je manquais. Ami, le résultat, tu le vois? Un laquais. Le plus grand est celui qui se courbe le plus.
Mais le sort a toujours son flux et son reflux. Espère. Le marquis de Finlas est mon maître. Je le connais. Tu vis dans ce palais peut-être? Non, avant ce matin, et jusqu'à ce moment, je n'en avais jamais passé le seuil. Vraiment? Ton maître, cependant, pour sa charge, y demeure. Oui, car la cour le fait demander, à toute heure. Mais il a quelque part un logis inconnu, où jamais en plein jour peut-être il n'est venu, à 100 pas du palais. Une maison discrète. Frère, j'habite là, par la porte secrète dont il a seul la clé quelquefois. À la nuit, le marquis vient suivi d'hommes qui l'introduit. Ces hommes sont masqués et par la voix basse, ils s'enferment. Et nul ne sait ce qui se passe. C'est un homme profond qui tient tout dans sa main. Hier, il m'a dit, il faut être au palais demain, avant l'aurore. Entrer par la grille dorée. Et en arrivant, il m'a fait mettre la livrée. Car l'habit odieux sous lequel tu me vois, je le porte aujourd'hui pour la première fois. Espère. Espérer. Mais tu ne sais rien encore. Vivre sous cet habit qui souille et déshonore, avoir perdu la joie et l'orgueil, ce n'est rien. Être esclave, être vil, qu'importe. Écoute bien, frère, je ne sens pas cette livrée infâme, car j'ai dans ma poitrine une hydre aux dents de flamme. Que veux-tu dire? Zafari, dans le gouffre où mon destin m'entraîne, plonge les yeux. Je suis amoureux de la reine. Ciel. Dans ce palais, parfois, mon frère, il est un homme qu'à peine on voit d'en bas, qu'avec terreur on nomme, pour qui, comme pour Dieu, nous sommes égaux, tous, qu'on regarde en tremblant et qu'on serre à genoux. Eh bien, moi, le laquais, tu m'entends? Eh bien, oui, cet homme-là, le roi, je suis jaloux de lui. Jaloux du roi? Et oui, jaloux du roi, sans doute, puisque j'aime sa femme. Oh, malheureux. Mais écoute, je l'attends tous les jours au passage. Oh, je suis comme un fou. Oh, sa vie est un tissu d'ennui à cette pauvre femme. Oui, chaque nuit j'y songe. Vivre dans cette cour de haine et de mensonges. Mariée à ce roi qui passe tout son temps à chasser. Imbécile. Un sot. Vieux, à 30 ans, à ce roi Charles II. Elle. Quelle misère. Elle va tous les soirs chez les sœurs du rosaire, tu sais, en remontant la rue Hortaleza. Comment cette démence en mon cœur s'amassage, je l'ignore, mais juge, elle aime une fleur bleue d'Allemagne. Je fais chaque jour une lieue jusqu'à Caramanchel pour avoir de ces fleurs. J'en ai cherché partout, sans en trouver ailleurs. J'en compose un bouquet, je prends les plus jolies. Oh, et je te dis là des choses, des folies. Puis, à minuit, au parc royal, comme un voleur, je me glisse. J'avais déposé cette fleur sur son banc favori. Même hier, j'osais mettre dans le bouquet, vraiment plein moi, frère, une lettre. La nuit, pour parvenir jusqu'à ce banc, il faut franchir les murs du parc et l'on rencontre en haut ces broussailles de fer qu'on met sur les murailles. Un jour, j'y laisserai ma chair et mes entrailles. Quelle idée! Eh bien la reine! Ah ça, pourquoi? Comment diable as-tu fait? Mais est-ce que je sais, moi? Mais oui, je me damnerais pour dépouiller ma chaîne, et pour pouvoir comme eux m'approcher de la reine avec un vêtement qui ne soit pas honteux, mais... Oh, rage d'être ainsi près d'elle, devant tant livré! Un laquais, être un laquais pour elle. Ayez pitié de moi, mon Dieu. Je me rappelle, ne demandais-tu pas pourquoi je l'aime ainsi? Et depuis quand? Un jour... Mais à quoi bon ceci? Demandez où? Comment? Quand? Pourquoi? Mon sang bouge, je l'aime follement. Je l'aime, voilà tout. Là, ne te fâche pas. Non, je souffre. Pardonne. Ou plutôt, va, fuis-moi. Va-t'en, frère. Abandonne ce misérable fou qui porte avec effroi sous l'habit d'un valet les passions d'un roi. Te fuir? Moi qui n'ai pas souffert, n'aimant personne. Moi, pauvre grelot vide où manquent ceux qui sonnent. Vois-tu, pour cet amour dont tes regards sont pleins, mon frère, je t'envie, autant que je te plains. Ruy Blas.
Voici l'argent. Le diable m'emporte. Cette sombre figure écoutait à la porte. Bah, qu'importe après tout. Bon salut, merci. Vous allez suivre alors qu'il sortira d'ici l'homme qui compte là de l'argent. En silence, vous vous emparerez de lui sans violence. Vous l'irez embarquer par le plus court chemin à Dénia. Voici l'ordre écrit de ma main. Enfin, sans écouter sa plainte chimérique. Vous le vendrez en mer aux corsaires d'Afrique. 1000 piastres pour vous, faites vite à présent. Rien n'est plus gracieux et plus divertissant que des écus à soi qu'on mette en équilibre. Frère, voici ta part. Comment? Prends, bien, sois libre. Diable! Non, c'est le cœur qu'il faudra délivrer. Non, mon sort est ici, je dois y demeurer. Bien. Suis ta fantaisie. Es-tu fou? Suis-je sage? Dieu le sait. À peu près même air, même visage. Ta main? Adieu. Ruy Blas, Monseigneur? ce matin, quand vous êtes venu, je ne suis pas certain s'il faisait jour déjà. Pas encore, Excellence. J'ai remis au portier votre passe en silence et puis je suis monté. Vous étiez en manteau. Oui, Monseigneur. Personne en ce cas au château ne vous a vu porter cette livrée Ni encore. personne à Madrid. C'est fort bien. Vous avez une belle écriture, il me semble. Vous m'allez aujourd'hui servir de secrétaire. D'abord, un billet doux. Je ne veux rien vous taire pour ma reine d'amour, pour donner à Praxédie, ce démon que je crois venu du paradis. Là, je dicte. Un danger terrible est sur ma tête. Ma reine seule peut conjurer la tempête. En venant me trouver ce soir dans ma maison, sinon je suis perdu. Ma vie, mon cœur et ma raison, je mets tout à ses pieds. Que je baise. Un danger. La tournure au fait n'est pas mauvaise pour l'attirer chez moi. C'est que j'y suis expert. Les femmes aiment fort à sauver qui les perd. Ajoutez, par la porte au bas de l'avenue, vous entrerez la nuit sans être reconnu. Quelqu'un de dévoué vous ouvrira. D'honneur. C'est parfait. Ah, signé. Votre nom, Monseigneur? Non pas. Signé César, c'est mon nom d'aventure. Et la dame pourra connaître l'écriture. Oh, le cachet suffit. J'écris souvent ainsi. Oui, Blas. Je pars ce soir. Et je vous laisse ici. J'ai sur vous les projets d'un ami très sincère. Votre état va changer. Mais il est nécessaire de m'obéir en tout. Comme en vous, j'ai trouvé un serviteur discret, fidèle et réservé. Monseigneur, Je vous veux faire un destin plus large. à qui dois-je adresser la lettre? Je m'en charge. Je veux votre bonheur. Écrivez. Moi, Ruy Blas, laquais de Monseigneur le marquis de Finlas, en toute occasion, ou secrète ou publique, m'engage à le servir comme un bon domestique. Signé de votre nom. La date. Bien. Donnez. Mettez-la donc. Je veux en voir sur vous l'effet. Mais vous avez ainsi l'air d'un seigneur. Parfait.
bientôt l'heure où la reine passe. Le marquis del Basto. Souffrez qu'à votre grâce, je présente, marquis, mon cousin, Don César, comte de Garoffa près de Valalcazar. Ciel, taisez-vous! Monsieur Charlet, laissez-vous faire saluer. J'aimais fort, madame votre mère. Bien changé, je l'aurais à peine reconnu. 10 ans d'absence. Au fait, Le voilà revenu. Ah, vous souvient-il, marquis? Oh, quel enfant prodigue. Comme il vous répandait les pistoles, sans digue. En 3 ans ruiné, c'était un vrai lion. Il arrive de l'Inde avec le galion. Seigneur. Appelez-moi cousin. Car nous le sommes. Les Basans sont, je crois, d'assez francs gentilshommes. Moi, je suis le marquis de Finlas, vous le comte de Garoffa. Tous deux se valent, si l'on compte. Votre branche n'est pas moins haute que la nôtre. Je suis le fruit de l'une et vous, la fleur de l'autre. Où donc m'entraîne-t-il? vous l'expliquez fort bien. S'il est votre cousin, il est aussi le mien. C'est vrai que nous avons une même origine. Ce n'est pas celui qu'on croyait mort. Si fait. Il est donc revenu. Des Indes. En effet. Vous le reconnaissez. Charmé de vous revoir. Je vais payer ses dettes. Vous ne pouvez servir dans le poste où vous êtes si quelque emploi de cour vaquait en ce moment. Chez le roi, chez la reine. Un jeune homme charmant. J'y vais songer. Et puis il est de la famille. Vous avez tout crédit au Conseil de Castille, je vous le recommande. Est-ce que, sans reproche, quand votre sort grandit, votre esprit s'amoindrit? Réveillez-vous, Ruy Blas! Je vais quitter Madrid. Faites ma volonté, je fais votre fortune. Montez, ne craignez rien, car l'heure est opportune. La cour est un pays où l'on va sans voir clair. Marchez les yeux bandés. J'y vois pour vous, mon cher. Et que m'ordonnez-vous, Seigneur? Présentement, De plaire à cette reine et d'être son amant. La reine! Cet homme-là me hait. Selon votre souhait, n'est-il pas exilé? Cet homme-là me hait. Votre Majesté. Mais Casilda, c'est étrange. Ce marquis est pour moi comme le mauvais ange. L'autre jour, il devait partir le lendemain. Et comme à l'ordinaire, il vint au baisement. Tous les grands s'avançaient vers le trône à la file. Je leur livrais ma main. J'étais triste et tranquille, quand tout à coup, mon œil se baissant vers la table, je vis venir à moi cet homme redoutable. Sitôt que je le vis, je ne vis plus que lui. Il venait à pas lents, jouant avec l'étui d'un poignard dont parfois j'entrevoyais la lame. Grave et m'éblouissant de son regard de flamme, soudain il se courba, souple, et comme rampant, je sentis sur ma main sa bouche de serpent. Il rondait ses devoirs, rendons-nous bas les nôtres. Sa lèvre n'était pas comme celle des autres. C'est la dernière fois que je l'ai vu. Depuis, j'y pense très souvent.
bien d'autres ennuis, c'est égal. Je me dis l'enfer est dans cette âme. Devant cet homme-là, je ne suis qu'une femme. Dans mes rêves, la nuit, je rencontre en chemin cet effrayant démon qui me baise la main. Je vois luire son œil d'où rayonne la haine. Et comme un noir poison qui va de veine en veine, souvent jusqu'à mon cœur qui semble se glacer, je sens en longs frissons courir son froid baiser. Que dis-tu de cela? Pur fantôme, madame. En fait, j'ai des soucis bien plus réels dans l'âme. Oh, ce qui me tourmente, il faut le leur cacher. Dis-moi, ces mendiants qui nous est approchés. Je sais, madame, ils sont encore là dans la place. Tiens, jette-leur ma bourse. Oh, madame, par grâce, vous qui faites l'aumône avec tant de bonté, ne jetterez-vous rien au comte Toniaté? Rien que mot, un vieux brave, amoureux sous l'armure, d'autant plus tendre au cœur que l'écorce est plus dure. Il est bien ennuyeux. J'en conviens, parlez-lui. Bonjour, comte. La reine est charmante aujourd'hui. Le pauvre héron, près de l'eau qui le tente, il se tient, il l'attrape. Après un jour d'attente, un bonjour, un bonsoir. Souvent un mot bien sec et s'en va tout joyeux, cette pâture au bec. Tais-toi. Pour être heureux, il suffit qu'il vous voie. Vois la reine, pour lui cela veut dire joie. Oh, la divine boîte. Ah, j'en ai la clé là. Ce boîte de Galembourg est exquis. Ouvre-la. Vois, je l'ai fait remplir de reliques, ma chère. Puis je vais l'envoyer à Neubourg, à mon père. Il sera très content. Je ne veux pas penser. Ce que j'ai dans l'esprit, je voudrais le chasser. Va chercher dans ma chambre un livre. Je suis folle. Pas un livre allemand, tout en langue espagnole. Le roi chasse, toujours absent. Quel ennui. En 6 mois, j'ai passé 12 jours près de lui. Épousez donc un roi pour vivre de la sorte. Je veux sortir. Pour que la reine sorte, il faut que chaque porte soit ouverte. C'est réglé par un des grands d'Espagne ayant droit à la clé. Or, nul d'eux ne peut être au palais à cette heure. Mais on m'enferme donc. Mais on veut que je meure. Une table et jouons. Ne bougez pas, mesdames. Sa Majesté ne peut, suivant l'ancienne loi, jouer qu'avec des rois ou des parents du roi. Eh bien, faites venir ses parents. Dieu n'en a pas donné, madame, au roi qui règne. Sa Majesté la reine mère est morte. Il est seul à présent. Qu'on me serve à goûter. Oui, c'est très amusant. Casilda, je t'invite. Quand la reine n'est pas là, quand le roi n'est pas là, la reine mange seule. Vraiment. Ah, je meurs depuis 1 an que je suis reine. Pauvre femme, passez tous ces jours dans la gêne, au fond de cette cour insipide, et n'avoir d'autre distraction que le plaisir de boire, au bord de ce marais à l'eau tourmente et plate, un violente amoureux rêvant sur une patte. Que faire? Voyons, cherche une idée. Tenez, en l'absence du roi, c'est vous qui gouvernez. Faites pour vous distraire. Appelez les ministres. Ce plaisir. Avoir là, lui, visage sinistre. Cherche autre chose. Eh bien, pour vous désennuyer, si je faisais monter quelques jeunes écuyers, Casilda. je voudrais regarder un jeune homme. Madame, cette cour vénérable m'assomme. Je crois que la vieillesse arrive par les yeux. Et qu'on vieillit plus vite, à voir toujours des vieux. Rifole. Il vient un jour où le cœur se reploie. Comme on perd le sommeil, enfant, on perd la joie. Mon bonheur, c'est ce coin du parc où j'ai le droit d'aller seule. Oh, le beau bonheur! L'aimable endroit! Des pièges sont creusés derrière tous les marbres. On ne voit rien, les murs sont plus hauts que les Je arbres. voudrais sortir parfois. Sortir? Eh bien, madame, écoutez-moi, parlons bas. Il n'est rien de tel qu'une prison bien austère et bien sombre pour vous faire chercher et trouver dans son ombre ce bijou rayonnant nommé la clé des champs. Je l'ai. Quand vous voudrez, en dépit de mes chants, je vous ferai sortir la nuit et par la ville nous irons. Jamais. C'est très facile. Paix!
Que ne suis-je encore, moi qui crains tous ces grands? Dans ma bonne Allemagne, avec mes bons parents. Je vais faire envoyer cette boîte à mon père. Il sera bien content. Vois, tout me désespère. Mes oiseaux d'Allemagne, ils sont tous morts. Jamais à mon oreille un mot d'amour ne vibre. Aujourd'hui je suis reine. Autrefois j'étais libre. Oh, l'ennui. Qu'est ce bruit? Madame, ce sont les lavandières qui passent là-bas en chantant dans les bruyères. Une reine d'Espagne ne doit pas regarder à la fenêtre! Tu me quittes? Madame, on veut que nous sortions. Il faut laisser la reine à ses dévotions. À ses dévotions? Dis donc à sa pensée. Où la fuir maintenant? Seule? Ils m'ont tous laissé. Pauvre esprit sans flambeau dans un chemin obscur. Oh, cette main sanglante, empreinte sur le mur. Il s'est donc blessé. Oh Dieu, mais aussi c'est sa faute. Pourquoi vouloir franchir la muraille si haute? Pour m'apporter les fleurs qu'on me refuse ici. Pour cela, pour si peu, s'aventurer ainsi. C'est aux pointes de fer qu'il s'est blessé sans doute. Un morceau de dentelle y pendait. Une goutte de ce sang répandu pour moi vaut tous mes pleurs. Chaque fois qu'à ce banc je vais chercher les fleurs, je promets à mon Dieu dont l'appui me délaisse de n'y plus retourner. J'y retourne sans cesse. Mais lui, voilà 3 jours qu'il n'est pas revenu. Blessé. Qui que tu sois, ô jeune homme inconnu, toi qui me voyant seul et loin de ceux qui m'aiment, sans me rien demander, sans rien espérer même, viens à moi sans compter les périls où tu cours. Toi qui verses ton sang, toi qui risques tes jours pour donner une fleur à la reine d'Espagne, qui que tu sois, ami, dont l'ombre m'accompagne. Puisque mon cœur subit une inflexible loi, sois aimé par ta mère, sois béni par moi. Oh, sa lettre me brûle. Et l'autre, l'implacable Don Salluste. Le sort me protège et m'accable. En même temps qu'un ange, un spectre affreux me suit. Et sans les voir, je sens s'agiter dans ma nuit pour m'amener peut-être à quelque instant suprême. Un homme qui me hait, près d'un homme qui m'aime. L'un me sauvera-t-il de l'autre? Je ne sais. Hélas, mon destin flotte à 2 vents opposés. Que c'est faible une reine, que c'est peu de choses. Prions. Secourez-moi, madame, car je n'ose élever mon regard jusqu'à vous. Oh, mon Dieu! La dentelle, la fleur, la lettre, c'est du feu! Vierge, astre de la mer, Vierge, espoir du martyr, aidez-moi! Cette lettre, elle est là qui m'attire, je ne veux plus la lire. Ô reine de douceur, vous qu'à tout affligé Jésus donne pour sœur, venez! Je vous appelle! Oui, je vais la relire. Une dernière fois, après je la déchire. Hélas, depuis un mois, je dis toujours cela. Madame, sous vos pieds, dans l'ombre, un homme est là, qui vous aime, perdu dans la nuit qui le voile, qui souffre,
Ver de terre, amoureux d'une étoile, qui pour vous donnera son âme s'il le faut, et qui se meurt en bas quand vous brillez en haut. Mais enfin, il faut bien que j'aime quelqu'un, moi. Oh, s'il avait voulu, j'aurais aimé le roi. Monseigneur, d'où me vient cette lettre? Madame d'Aranrouès, où le roi chasse. Du fond de l'âme, je lui rends grâce. Il a compris qu'en mon ennui, j'avais besoin d'un mot d'amour qui vient de lui. Eh bien, donnez donc. L'usage, il faut que je le dise, veut que ce soit d'abord moi qui l'ouvre et la lise. Encore. Eh bien, lisez. Madame, il fait grand vent et j'ai tué 6 loups. Signé Carlos. Hélas. C'est tout? Oui, Seigneur comte. Il a tué 6 loups. Comme cela vous monte l'imagination. Votre cœur est tendre, ennuyé, jalouse, malade. Il a tué 6 loups. Si Sa Majesté veut. Non. C'est bien tout. Sans doute. Que faut-il donc de plus? Notre roi chasse. En route, il écrit ce qui tue avec le temps qu'il fait. C'est fort bien. Il écrit? Non, il dicte. En effet, ce n'est pas de sa main. Rien que sa signature. Est-ce une illusion? C'est la même écriture que celle de la lettre. Oh, qu'est-ce que cela? Où donc est le porteur du message? Il est là. Ce jeune homme? C'est lui-même qui l'apporte en personne. Un nouvel écuyer que Sa Majesté donne à la reine. Un seigneur que de la part du roi, Monsieur de Santa Cruz me recommande à moi. Son nom? C'est le seigneur César de Bazan, comte de Garofa. S'il faut croire ce que l'on raconte, c'est le plus accompli gentilhomme qui soit. Vous venez d'Aranrouès. Oui, madame. Le roi se porte bien? Il a dicté ceci pour moi. Il était à cheval. Il a dicté la lettre à l'un des assistants. Son regard me pénètre. Je n'osais demander à qui. C'est bien, allez! Je n'ai passé là-bas que des instants fort courts. Voilà 3 jours que j'ai quitté Madrid. 3 jours. Vous êtes écuyer de la reine? Un seul mot. Vous connaissez quel est votre service? Il faut vous tenir cette nuit dans la chambre prochaine pour ouvrir au roi s'il venait chez la reine. Ouvrir au roi, moi. Mais il est absent. Le roi peut-il pas arriver à l'improviste? Quoi? Qu'a-t-il? Comme il pâlit. Madame, ce jeune homme se trouve mal. Non. Mais c'est singulier comme le soleil, le grand air, la longueur du chemin. Ouvrir au roi. Grand Dieu, Oh. à cette main il est blessé. Blessé. Mais il perd connaissance. Mais vite, madame, faites-lui respirer quelques aisance. Un flacon que j'ai là contient une liqueur. C'est la même dentelle. C'est lui, Sur son cœur. c'est lui. Faites, mon Dieu, qu'en ce moment je meurs. Comment vous êtes-vous blessé? C'est tout à l'heure? Non? Cela s'est rouvert en route? Et aussi pourquoi vous chargez d'apporter le message du roi? Finirez bientôt vos questions, j'espère. Votre grâce se trouve-t-elle mieux? Je remets. L'heure passe, rentrons. Qu'en son logis le comte soit conduit. Vous savez que le roi ne vient pas cette nuit. Il passe la saison tout entière à la chasse. Oh Dieu, grâce, ne me rendez pas fou. C'était bien sur son cœur. J'en apporterai 2 de pareille longueur. Monsieur, que signifie? En 1650, j'étais très amoureux. J'habitais Alicante. Un jeune homme, bien fait, beau comme les amours, regardait de fort près ma maîtresse. Et toujours, passait sous son balcon devant la cathédrale, plus fier qu'un capitaine sur la barque amirale. Il avait nom Vasquez, seigneur que... bâtard.
je le tuai. En l'an 66, plus tard, Gilles, comte d'Iscola, cavalier magnifique, envoya chez ma belle appelée Angélique avec un pied tout elle me présenta un esclave nommé Griffel de Bicêtre. Je fis tuer l'esclave et je tuai le maître. Vers l'an 80, plus tard, je crus être trompé par ma beauté. Fille aux tendres façons pour Tirso Gamonal, un de ces beaux garçons. Je tuai Don Tirso Gamonal. Que veut dire cela, monsieur? Cela veut dire, comte, qu'il sort de l'eau du puits quand on en tire, que le soleil se lève à 4 heures demain, qu'il est un lieu désert et loin de tout chemin, comme de gens de cœur derrière la chapelle, qu'on vous nomme, je crois, César, et qu'on m'appelle Don Gaspard Guritan Tassis Igelbare. Comte d'Ognat. Bien, monsieur, on y sera. Pour votre instruction, je vous dirai que je n'ai jamais eu qu'un goût fort modéré pour ces godelureaux. Grand friseur de moustaches, beau demeuré, sur qui l'œil des femmes s'attache, qui sont tantôt plaintifs et tantôt radieux, et qui dans les maisons faisant force clin d'yeux, prenant sur les fauteuils d'adorables tournures, viennent s'évanouir pour des égratignures. Mais je ne comprends pas. Vous comprenez fort bien. Nous sommes tous les deux épris du même bien. L'un de nous est de trop dans ce palais. En somme, vous êtes écuyer, moi je suis majordome. C'est pourquoi vous trouvant fort beau, fort caressant, fort tendre, fort intéressant, il faut que je vous tue. Eh bien, essayez. Comte de Garofa, demain, à l'heure où le jour monte, à l'endroit indiqué, sans témoin ni valet, nous nous égorgerons galamment. S'il vous plaît, avec épée et dague, en digne gentilhomme comme il sied quand on est des maisons dont nous sommes. Pas un mot de ceci, n'est-ce pas? À demain. Je n'ai pas du tout senti trembler sa main. Être sûr de mourir et faire de la sorte, c'est d'un brave jeune homme. On ouvre cette porte. C'est vous que je cherchais. Qui me vaut ce bonheur? Oh Dieu, rien, ou du moins peu de choses, Seigneur. Tout à l'heure, on disait parmi d'autres paroles, Cassilda. Vous savez que les femmes sont folles. Cassilda soutenait que vous feriez pour moi tout ce que je voudrais. Elle a raison. Ma foi, j'ai soutenu que non. Vous avez tort, madame. Elle a dit que pour moi, vous donneriez votre âme, votre sang. Cassilda parlait fort bien Et ainsi. moi, j'ai dit que non. Et moi, je dis que si. Pour votre majesté, je suis prêt à tout faire. Tout? Tout. Eh bien, jurez que pour me plaire, vous ferez à l'instant ce que je vous dirai. Saint-Roi Gaspard, mon patron vénéré, je le jure. Ordonnez. J'obéis ou je meurs. Psst. Vous allez partir de Madrid tout à l'heure pour porter cette boîte en bois de calembour à mon père, monsieur l'électeur de Neubourg. Je suis pris à Neubourg. À Neubourg. 600 lieues. 550. Ayez grand soin des franges bleues, cela peut se faner en route. Et quand partir? Sur le champ. Ah, demain. Je n'y puis consentir. Mais Partez. quoi? J'ai votre parole. Une affaire, Impossible. un objet si frivole. Vite. Un seul jour. Néant. Car- Faites à mon gré. Je... Non. Mais Partez! si... Je vous embrasserai. Je ne résiste plus. J'obéirai. Madame.
Dieu s'est fait homme. Soit. Le diable s'est fait femme. Une voiture en bas est là qui vous attend. Tout prévu. Il ne le tuera pas. Cette fortune-là cache quelques mystères. Il a la toison d'or. Le voilà secrétaire universel, ministre, et puis duc Tolmédo. En 6 mois. On le serre derrière le rideau. La reine. En fait, le roi fou est malade dans l'âme, vit avec le tombeau de sa première femme. Il abdique, enfermé dans son escurial, et la reine fait tout. Mon cher Corporéal, elle règne sur nous, mais Don César sur elle. Il vit d'une façon qui n'est pas naturelle. D'abord, quant à la reine, il ne la voit jamais. Ils paraissent se fuir. Vous me direz non, mais comme depuis 6 mois je les guette, et pourquoi j'en suis sûr? Puis il a le caprice morose d'habiter assez près de l'hôtel de Dormé, un logis aveuglé par des volets fermés. C'est singulier. Il est de grande race, en somme. L'étrange, c'est qu'il veut faire son honnête homme. Jadis, ce Don César, aujourd'hui notre maître, était le plus grand fou que la lune eût vu naître. C'était un drôle. On sait des gens qui l'ont connu, qui prit un beau matin son fond pour revenu. Capable de manger en un an le Pérou, un jour il s'en alla sans qu'on y sût pas. L'âge du fou joyeux fait un sage fort rude. Toute fille de joie en séchant devient prude. Je le crois homme probe. Oh, Candide du Pilat, qui se laisse éblouir à ces probités-là. La maison de la reine, ordinaire et civile, coûte par an 664 066 ducats. C'est un pactole obscur, où certes on doit y jeter le filet à coup sûr. Au trouble pêche claire. Messieurs, occupons-nous des affaires publiques. Je vous ai demandé sur la caisse relique de quoi payer l'emploi d'un cadre à mon neveu. Vous m'aviez promis de nommer avant peu mon cousin Melchior Delva, mari de lèvres. Comment de doter votre fille? On célèbre encore sa noce. Et ça, on lâche à saillir. Vous aurez votre alcade. Et vous, votre bailli. Messieurs les conseillers de Castille, il importe, afin qu'aucun de nous de sa sphère ne sorte, de bien régler nos droits et de faire nos parts. Le revenu d'Espagne ensemble n'était pas. C'est un malheur public. Il faut mettre un terme. Les uns ne font pas assez, les autres trop. La ferme du tabac est à vous, Ubilla. L'indigo et le musc, à vous, marquis de Priéville. Vous avez, grâce à votre manège, l'impôt sur l'arsenic et le droit sur la neige, la dîme de la mer, le plomb, le poil de rose. Moi, je n'ai rien, monsieur, rendez-moi quelque chose. Le vieux diable. Il prend les profils les plus clairs, excepté l'Inde, il a les îles des domaines. Moi, je n'ai rien. Il a Je devrais me plaindre bien plus tôt. Il me faut les forêts. Donnez-moi l'arsenic, je vous sais bien net. Bon appétit, messieurs. Oh, ministres intègres, conseillers vertueux, voilà votre façon de servir. Serviteurs qui pillaient la maison. Donc vous n'avez pas honte. Et vous choisissez l'heure sombre où l'Espagne agonisante pleure. Vous n'avez donc ici pas d'autres intérêts que remplir votre poche et vous enfuir après. Soyez flétris devant votre pays qui tombe. Fossoyeur qui venait le voler dans sa tombe. Mais voyez,
regardez, ayez quelque pudeur. L'Espagne et sa vertu, l'Espagne et sa grandeur, tout s'en va. Nous avons, depuis Philippe IV, perdu le Portugal, le Brésil sans combattre. En Alsace, Brisac. Steinfort, en Luxembourg. Et toute la comté jusqu'au dernier faubourg. Mais voyez, du Ponant jusqu'à l'Orient, l'Europe, qui vous hait, vous regarde en riant, comme si votre roi n'était plus qu'un fantôme. La Hollande et l'Anglais partagent ce royaume. Quel remède à cela? L'État est indigent. L'État est épuisé de troupes et d'argent. Nous avons sur les mers où Dieu met ses colères perdu 300 vaisseaux, sans compter les galères, et vous osez. Messieurs, en 20 ans, songez-y, le peuple. J'en ai fait le compte, et c'est ainsi, portant sa charge énorme, et sous laquelle il ploie pour vous, pour vos plaisirs, pour vos filles de joie, ce peuple misérable, et qu'on pressure encore à suer 430 millions d'or. Et ce n'est pas assez. Et vous osez, mes maîtres? Oh, j'ai honte pour vous. Au-dedans, routiers, reîtres vont battant la campagne et brûlant la moisson. L'escopette est braquée le long de tout buisson, comme si c'était peu de la guerre des princes, guerre entre les couvents, guerre entre les provinces. Notre église en ruine est pleine de couleuvres. L'herbe y croît. Quant au grand des aïeux, mais pas d'œuvre. Tout se fait par intrigue et rien par loyauté. L'Espagne est un égout. Où vient l'impureté? La nuit, on assassine et chacun crie à l'aide. Hier, on m'a volé, moi, près du pont de Tolède, la moitié de Madrid pille, l'autre moitié. Tous les juges vendus. Pas un soldat payé. Un voleur fait chez lui la guerre au roi d'Espagne. Hélas, les paysans qui sont dans la campagne insultent en passant la voiture du roi. Et lui, votre seigneur, plein de deuil et d'effroi, seul dans l'Escurial, avec les morts qu'il foule, courbe son front pensif sur qui l'Empire croule. Voilà. L'Europe, hélas, écrase du talon ce pays qui fut pourpre. Il n'est plus que haillons. Notre État s'est ruiné dans ce siècle funeste. Et vous vous disputez qui partagera les restes. Ce grand peuple espagnol aux membres énervés qui s'est couché dans l'ombre et sur qui vous vivez expire dans cet antre où son sort se termine, triste comme un lion mangé par la vermine. Monsieur le Duc, au nom de tous les deux, voici notre démission de notre emploi. Merci. Vous vous retirerez avec votre famille, vous en Andalousie. Et vous, comte en Castille, chacun dans ses états. Vous partirez demain. Quiconque ne veut pas rentrer dans mon chemin peut suivre ces messieurs. Oh, merci. Vous avez bien fait de leur parler ainsi. Vous étiez là, madame? J'étais là. J'écoutais avec toute mon âme. Je ne soupçonnais pas ce cabinet, madame. Personne ne le sait. C'est un réduit obscur que Don Philippe III fit creuser dans ce mur. Le maître invisible entend tout comme une ombre. Là, j'ai vu bien souvent Charles II, morne et sombre, assister au conseil où l'on pillait son bien, où l'on vendait l'État. Et que disait-il? Rien. Rien? Et que faisait-il? Il allait à la chasse. Mais vous, j'entends encore votre accent qui menace. Je soulevais le bord de la tapisserie, je vous voyais, votre œil irrité, sans furie, les foudroyait d'éclairs et vous leur disiez tout. Vous me sembliez seul être resté debout. Mais où donc avez-vous appris toutes ces choses? D'où vient que vous savez les effets et les causes? Vous n'ignorez donc rien? D'où vient que votre voix parlait comme devrait parler celle des rois? Pourquoi donc étiez-vous, comme était Dieu même, si terrible et si
si grand? Parce que je vous aime. Parce que je sens bien, moi, qu'ils haïssent tous, que ce qu'ils font crouler s'écroulera sur vous. Parce que rien n'effraie une ardeur si profonde et que pour vous sauver, je sauverai le monde. Je suis un malheureux qui vous aime d'amour, hélas, je pense à vous comme l'aveugle au jour. Madame, écoutez-moi. J'ai des rêves sans nombre, je vous aime, de loin, d'en bas, du fond de l'ombre. Je n'oserais toucher le bout de votre doigt et vous m'éblouissez comme un ange qu'on voit. Vraiment, j'ai bien souffert. Si vous saviez, madame, il vous parle à présent. 6 mois, cachant ma flamme, j'ai fui. Je vous fuyais et je souffrais beaucoup. Je ne m'occupe pas de ces hommes du tout. Je vous aime. Oh mon Dieu. J'ose le dire en face à votre majesté. Que faut-il que je fasse? Si vous me disiez meurs, je mourrais. J'ai froid dans le cœur. Pardonnez. Oh, parle! Ravis-moi. Jamais on ne m'a dit ces choses-là. J'écoute. Ton âme, en me parlant, me bouleverse tout. J'ai besoin de tes yeux. J'ai besoin de ta voix. Oh, c'est moi qui souffrais. Si tu savais 100 fois depuis 6 mois que ton regard m'évite. Mais non, je ne dois pas dire cela si vite. Oh, je suis bien malheureuse. Je me tais, j'ai peur. Madame, achevez, vous m'emplissez le cœur. Tous les jours, je viens là. Là, dans cette retraite, t'écoutant. Recueillant ce que tu dis, muette. Va, tu me sembles bien le vrai roi. Le vrai maître. C'est moi, depuis 6 mois, tu t'en doutes peut-être, qui t'ai fait par degrés monter jusqu'au sommet, où Dieu t'aurait dû mettre une femme te met. D'abord, je t'ai vu bon, et puis je te vois grand. Mon Dieu, c'est à cela qu'une femme se prend. Mon Dieu, si je fais mal, pourquoi? Dans cette tombe m'enfermée, comme on met en cage une colombe, sans espoir, sans amour, sans un rayon doré. Un jour que nous aurons le temps, je te dirai tout ce que j'ai souffert, toujours seule, oubliée. Et puis à chaque instant, je suis humiliée, je suis esclave ainsi. Duc, il faut... Dans ce but, le ciel t'envoie ici. Sauver l'État qui tremble. Et retirer du gouffre le peuple qui travaille. Et m'aimer, moi qui souffre. Madame. Don César. Je vous donne mon âme. Reine pour tous. Pour vous, je ne suis qu'une femme. Quand vous m'appellerez, je viendrai. Je suis prête. Ô César, un esprit sublime est dans ta tête. Sois fier, car le génie est ta couronne à toi. Adieu. Devant mes yeux, c'est le ciel que je vois. De ma vie, ô mon Dieu, cette heure est la première. Devant moi, tout un monde de lumière. La reine même. Oh mon Dieu, c'est bien vrai, c'est moi-même. Je suis plus que le roi, puisque la reine même. Oh, cela m'éblouit. Heureux, aimé, vainqueur, duc d'Olmedo, l'Espagne à mes pieds. J'ai son cœur. Cet ange qu'à genoux je contemple et je nomme. D'un mot me transfigure et me fait plus qu'un homme. Moi, dont le cœur gonflé ferait envie au roi devant Dieu qui m'entend, sans peur, à haute voix, je le dis, vous pouvez vous confier, madame, à mon bras comme reine, à mon cœur comme femme. Le dévouement se cache au fond de mon amour pur et loyal. Allez, ne craignez rien. Bonjour. Grand Dieu, je suis perdu, le marquis. Je parie que vous ne pensiez pas à moi. Sa seigneurie en effet me surprend. Ah, mon malheur renaît, j'ai été tourné vers l'ange et le démon venait. Eh bien, comment cela va-t-il? Cette livrée. Il fallait du palais me procurer l'entrée. Avec cet habit-là, on arrive partout. J'ai pris votre livrée et la trouve à mon goût. J'ai peur pour vous. Peur? Quel est ce Maurizi? Vous êtes exilé. Croyez-vous?
C'est possible. Si l'on vous reconnaît au palais en plein jour... Ah bah, des gens heureux, qui sont des gens de cour, iraient perdre leur temps. Ce temps qui, sitôt passe, à se ressouvenir d'un visage en disgrâce. D'ailleurs, regarde-t-on le profil d'un valet? À propos, que dit-on à Madrid, s'il vous plaît? Est-il vrai que ici, brûlant d'un zèle hyperbolique pour les beaux yeux de la caisse publique, vous exilez ce cher Del Basto, l'un des grands? Vous avez oublié que vous êtes parents. Les loups pour nuire aux loups font-ils les bons apôtres? Ouvrez les yeux pour vous, fermez-les pour les autres, chacun pour soi. Pourtant, monsieur, permettez-moi, le marquis Del Basto, le noble du roi, a grand tort d'aggraver les charges de l'Espagne. Or, il va falloir mettre une armée en campagne. Si monsieur l'archiduc veut soutenir son droit, la guerre éclatera. L'air me semble un peu froid. Faites-moi le plaisir de fermer la croisée. Daignez voir à quel point la guerre est malaisée. Que faire sans argent? Excellence, écoutez, le salut de l'Espagne est dans nos probités. Pour moi, comme si notre armée était prête à dire à l'empereur que je lui tiendrais tête. Oh. Pardon, ramassez-moi mon mouchoir. Vous disiez... Le salut de l'Espagne, où l'Espagne à nos pieds et l'intérêt public demande qu'on s'oublie. Oui, toute nation bénie qui la délivre. Sauvons ce peuple. Osons être grands et frappons. Ôtons l'ombre à l'intrigue et le masque au fripon. Et d'abord, ce n'est pas de bonne compagnie. Cela sont son pédant et son petit génie que de faire surtout un bruit démesuré. Un méchant million plus ou moins dévoré. Voilà-t-il pas de quoi pousser des cris sinistres, mon cher? Les grands seigneurs ne sont pas de vos cuistres. Les intérêts publics, songez d'abord aux vôtres. Le salut de l'Espagne est un mot creux que d'autres feront sonner, mon cher, tout aussi bien que vous. La popularité, c'est la gloire en gros sous. Vertu, foi, probité, c'est du clinquant d'étain. C'était usé déjà du temps de Charles Quint. Pourtant, monsieur, permettez-moi. Vous êtes étonnant! Occupons-nous d'objets sérieux, maintenant. Vous m'attendrez demain toute la matinée chez vous, dans la maison que je vous ai donnée. Il y a dans le jardin, caché sous le feuillage, un carrosse attelé, tout prêt pour un voyage. J'aurai soin des relais. Faites tout à mon gré. Il vous faut de l'argent, je vous en enverrai. Monsieur, j'obéirai, je consens à tout faire, mais jurez-moi d'abord qu'en toute cette affaire, la reine n'est pour rien. De quoi vous mêlez-vous? Oh, vous êtes un homme effrayant, mes genoux tremblent, vous m'entraînez vers un gouffre invisible. Oh, je sens que je suis dans une main terrible. Il faut que je vous dise, hélas, jugez vous-même, vous ne le saviez pas. Cette femme, je l'aime. Mais si, je le savais. Vous le saviez. Pardieu, qu'est-ce que cela fait? Donc il s'est fait un jeu, le lâche, d'essayer sur moi cette torture, mais c'est que ce serait une affreuse aventure. Seigneur, Dieu Tout-Puissant, mon Dieu qui m'éprouve, épargnez-moi, Seigneur. Quoi ça, mais vous rêvez? Je vous l'ai déjà dit, et je vous le répète, je veux votre bonheur. Marchez, la chose est faite, et puis grand-chose après tout, que des chagrins d'amour. Nous passons tous par là, c'est l'affaire d'un jour. Savez-vous qu'il s'agit du destin d'un empire? Qu'est le vôtre à côté? Je veux bien tout vous dire, mais ayez le bon sens de comprendre aussi vous. Soyez de votre état. Je suis très bon, très doux, mais ne l'oubliez pas, vous êtes mon valet. Vous courtisez la reine ici par aventure comme vous monteriez derrière ma voiture. Soyez donc raisonnable. Mon Dieu, Dieu clément, Dieu juste, de quel crime est-ce le châtiment? Qu'est-ce donc que j'ai fait? Vous êtes notre père, et vous ne voulez pas qu'un homme désespère, car c'est une vengeance. Oui, la chose est certaine, et je devine bien que c'est contre la reine. Qu'est-ce que je vais faire? Allez lui dire tout? Ciel, devenir pour elle un objet de dégoût, jamais. Je deviens fou. Ma raison se confond. Oh, voilà donc les choses qui se font, mais il est temps encore. Ah, mon Seigneur, vraiment, l'horrible roue encore n'est pas en mouvement. Ayez pitié de moi, grâce, ayez pitié d'elle. Vous savez que je suis un serviteur fidèle, vous l'avez dit souvent, voyez, je me soumets. Grâce. Cet homme-là ne comprendra jamais. C'est impatientant. Grâce.
Abrégeons, mon maître. Gageons que vous avez mal fermé la fenêtre, il vient un froid par là. C'est trop à présent, je suis duc d'Olmedo. Ministre tout-puissant, j'en relève le front sous le pied qui m'écrase. M'en dit-il cela? Répétez donc la phrase. Je vous fais arrêter. Je dirai qui vous êtes. Mais... Vous m'accuserez. J'ai risqué nos 2 têtes, c'est prévu. Vous prenez trop tôt l'air triomphant. Je nierai tout. Allons. Vous êtes un enfant. Vous n'avez pas de preuves. Mais vous palmez-moi! Je fais ce que je dis, et vous pouvez m'en croire. Vous n'êtes que le gant, et moi je suis la main. Si tu n'obéis pas, si tu n'es pas demain chez moi pour préparer ce qu'il faut que je fasse, si tu dis un seul mot de tout ce qui se passe, si tes yeux, si ton geste en laissent rien percer, celle pour qui tu crains, d'abord, pour commencer, par ta folle aventure en 100 lieux répandue, sera publiquement diffamée et perdue. Puis, elle recevra, ceci n'a rien d'obscur sous cachet, un papier que je tiens en lieu sûr. Écrit, te souviens-t-il avec quelle écriture? Signé, tu dois savoir de quelle signature. Voici ce que ses yeux y liront. Moi, Ruy Blas, laquais de Monseigneur le marquis de Finlas, en toute occasion, secrète ou publique, m'engage à le servir comme un bon domestique. Il suffit. Je ferai, monsieur, ce qu'il vous plaît. On vient. Monsieur le duc, je suis votre valet. Que faire? Elle, d'abord. Elle avant tout. Rien qu'elle. Dut-on voir sur un mur rejaillir ma cervelle, dut le gibet me prendre, ou l'enfer me saisir. Il faut que je la sauve. Oui, mais y réussir. Devinez, car il faut deviner ce que cet homme a pu construire et combiner. Par où va-t-il venir, l'homme de trahison, dans ma vie et dans moi, comme en cette maison? Il est maître. Il en peut arracher les dorures. Il a toutes les clés et toutes les serrures. Il peut entrer, sortir, dans l'ombre s'approcher et marcher sur mon cœur comme sur ce plancher. Que faire? Pensons bien. D'abord empêchons-la de sortir du palais. Mais oui, le piège est là. C'est dit, empêchons-la de sortir du palais. Faisons-la prévenir, sûrement, sans délai. Mais par qui? Je n'ai personne. Ah oui, Don Guritan l'aime, c'est un homme loyal. Oui, le moyen est sûr, Don Guritan. Mais moi, dois-je attendre ici Don Salluste? Pourquoi? Je ne l'attendrai pas. Cela le paralyse tout un grand jour. Allons prier dans quelque église. Ouf! Que d'événements! J'en suis émerveillé, comme l'eau qu'il secoue aveugle un chien mouillé. Primo, ces alguazils qui m'ont pris dans leur serre, puis cet embarquement absurde, ces corsaires, et cette grosse ville où l'on m'a tant battu. Oh, les tentations faites sur ma vertu par cette femme jaune. Oh. Et mon départ du bagne, mes voyages. Enfin, mon retour en Espagne! Puis, quel roman! Le jour où j'arrive, c'est fort. Ces mêmes alguazils rencontrés tout d'abord. Leur poursuite enragée, ma fuite est perdue. Je saute un mur, j'avise. Une maison perdue dans les arbres, j'y cours, personne ne me voit. Je grimpe allègrement du hangar sur le toit. Enfin, je m'introduis dans le sein des familles par une cheminée où je mets en guenille mon manteau le plus neuf qui sur mes choses pend. Par Dieu! Monsieur Salluste est un grand s'agrippant!
plus décent que le mien. C'est égal. Me voilà revenu. Tout va bien. Ah, mon très cher cousin, vous voulez que j'émigre dans cette Afrique où l'homme est la souris du tigre? Et je vais me venger de vous, cousin damné, épouvantablement, quand j'aurai déjeuné. Et je vous livrerai vivant aux appétits de tous mes créanciers, suivis de leurs petits. Oui, ici m'a l'air d'une bibliothèque. Justement, un pâté, du vin, une pastèque, c'est un encas complet, 6 flacons bien rangés. Diable, sur ce logis, j'avais des préjugés. Mon dîner fait, j'irai visiter la maison. Mais qui peut l'habiter? Peut-être un bon garçon. D'abord, ceci n'est point le vin d'un méchant homme. Et puis c'est convenu. Si l'on vient, je me nomme ce Zafari, ce gueux, ce va-nu-pied. Tout juste, Don César de Bazan, cousin de Don Saluste. Quel tumulte partout en voyant cette bombe, ce grand nom oublié qui tout à coup retombe. Quel beau rôle à jouer. Hélas, l'argent me manque. On vient. Sans doute on va comme un vil saltimbanque tout expulsé. C'est égal. Ne fais rien à demi, César. Qui venez-vous chercher, séant, l'ami? Il faut beaucoup d'aplomb. Le péril est extrême. Don César de Bazan? Don César, c'est moi-même. Voilà du merveilleux. Vous êtes le seigneur Don César de Bazan? Par Dieu, j'ai cet honneur. César, le vrai César, le seul César, le comte de Gao. Allez voir si c'est là votre compte. De l'argent? C'est trop fort. Cet argent, voilà ce qu'il faut que j'ajoute, vient de qui vous savez, pour ce que vous savez. Ah, Nous devons tous deux être fort réservés. cet argent vient. La phrase est magnifique. Redites-la moi donc. Cet argent, Tout s'explique. Me vient de qui je sais. pour ce que vous savez, nous devons Tous les deux. être fort réservés. Et maintenant, j'attends vos ordres, Pourquoi faire? afin d'exécuter vite et sans qu'on y faire ce que je ne sais pas et ce que vous savez. Bois-moi ça. Du vin d'Oropesa. Il a déjà la prunelle allumée. L'homme, mon cher ami, n'est que de la fumée noire et qui sort du feu des passions. Voilà. C'est bête comme tout ce que je te dis là. Hein. Que m'ordonnez-vous? Laisse-moi! Je médite! Bois en attendant. Oui. Lève-toi! Tout de suite! Voici ce qu'il faut faire. Emplis tes poches d'or. Dans la ruelle, au bout de la place Mayor, entre au numéro 9. Une maison étroite. Maison borgne? Non! Louche. On peut s'estropier en montant l'escalier, prends-y garde. Une échelle? À peu près. C'est plus raide.
En haut loge une belle. Un peu courte, un peu rousse. Une femme charmante. Ah oui. Eh, sois très respectueux, mon cher, c'est mon amante. Oui. Après. Garde le reste. Et pour dernier chapitre. Ordonnez, monseigneur. Va te saouler, bélître. Casse beaucoup de peau et fais beaucoup de bruit. Et ne rentre chez toi que demain dans la nuit. Suffit, mon prince. Il est effroyablement ivre. Don César de Bazan? Pour le coup. Oh, femelle. Ainsi soit-il. Mais il faut que le diable ou Saluste s'en mêle. Bonjour. Dieu vous maintienne en joie. Avez-vous à quelqu'un qui jusqu'à vous m'envoie donner pour cette nuit un rendez-vous secret? Mais j'en suis fort capable. Ainsi, mon beau discret, c'est bien vous qui venez et pour cette nuit même d'adresser ce message à quelqu'un qui vous aime et que vous savez bien. Ce doit être moi. Bon, la dame mariée à quelques vieux barbons à des ménagements sans doute est obligée et de me renseigner sayant on m'a chargé. Je ne la connais pas, mais vous la connaissez. La soubrette m'a dit les choses, c'est assez. Sont les noms. Or le mien. C'est tout simple. Une dame reçoit un rendez-vous de l'ami de son âme, mais on craint de tomber dans quelques pièges, mais trop de précautions ne gâte rien jamais. Bref, ici l'on m'envoie avoir de votre bouche la confirmation. Oh, la belle farouche. Vrai Dieu, quelle broussaille autour d'un billet doux. Oui, c'est moi. Moi, te dis-je. En ce cas, si c'est vous, vous écrirez venez au dos de cette lettre. Mais pas de votre main pour ne rien compromettre. Vous la verrez ce soir. Est-elle bien jolie? Charmante. La suivante est d'abord accomplie. Elle m'a prise à part au milieu du serment, mais belle, un profit d'ange avec l'œil de démon puis aux choses d'amour. Elle paraît savante. Je me contenterai fort bien de la fièrement. Non, nous jugeons, car toujours le beau fait peur, la sultane à l'esclave et le maître au balai. La vôtre est à coup sûr fort belle. Je m'en flatte. Je vous baisse la main. Je te graisse la patte. Tiens, belle. La jeunesse est gaie aujourd'hui. Va. Si vous aviez besoin, j'ai nom dame Cassilda, couvent Saint-Isidore, toujours à droite assise, au 3e pilier en entrant dans l'église. Vous la verrez ce soir. Monsieur, pensez à moi dans vos prières. Je me résous, ma foi, à ne plus m'étonner. J'habite dans la lune. Me voici maintenant une bonne fortune, et je vais contenter mon cœur après ma faim. Tout cela me paraît bien beau. Gare à la fin. Don César de Bazan. Enfin, à la bonne heure. L'aventure était bonne, elle devient meilleure. Un dîner, de l'argent, un rendez-vous, un duel. Je redeviens César à l'état naturel. C'est ici, cher seigneur. Veuillez prendre la peine d'entrer et de vous asseoir, comme chez vous, sans gêne. Ça, causons un moment. Que fait-on à Madrid? Ah, quel séjour charmant. Oh, les femmes, monsieur. Cette engeance endiablée.
me tiens, et j'ai la tête à leur endroit fêlé. Vous arrivez, mon cher monsieur? Eh bien, j'arrive encore bien plus que vous. De quelle illustrerie? Là-bas, dans le nord. Et moi de tout là-bas, dans le midi. Je suis furieux. N'est-ce pas, moi je suis enragé. J'ai fait 1200 lieues. Moi 2000. J'ai vu des femmes jaunes, bleues. On m'a joué, monsieur. Et moi, on m'a vendu. L'on m'a presque exilé. On m'a presque pendu. On m'envoie un neveu d'une manière à droite porter ces 4 mots écrits dans une boîte. Gardez le plus longtemps possible ce vieux fou. Parfait. Qui est donc cela? Mais je tordrai le cou à César de Bazan. C'est moi. Vous? Raillez-vous, monsieur? Je suis donc César. Quoi? Encore? Sans doute encore. Mon cher, quittez ce rôle. Vous m'ennuyez beaucoup si vous vous croyez drôle. J'aimerais mieux encore, et je le dis à vous, être pauvre qu'avare et cocu que jaloux. Vous êtes l'un et l'autre au reste. Sur mon âme, j'attends encore ce soir, madame, votre femme. Ma femme? Oui, votre femme. Bah non, je ne suis pas marié. Vous venez faire cet embarras? Mais si vous n'êtes pas marié par Hercule, de quel droit êtes-vous à ce point ridicule? Savez-vous bien, monsieur, que vous m'exaspérez? Bah! Que c'est trop fort! Vrai! Que vous me le paierez! Vrai! C'est charmant! Allons nous battre! Ah, vous croyez? Vous n'êtes pas César, la chose me regarde! Mais je vais commencer par vous! Bon, prenez garde de finir par moi! Pas! Sur le champ! Baisse pas! Où? Derrière le mur! Cette rue est déserte! Vous n'êtes pas César, la chose me regarde, mais je vais commencer par vous! Ah bon, prenez garde de finir par moi. Maintenant, sortons! Aucun après. Que veut dire ceci? Quel est donc ce tapage? Don César! J'en étais bien sûr. Vous voilà donc, vieux diable. Vous tramez quelque histoire effroyable. Je dérange tout, pas vrai, dans ce moment. Je viens au beau milieu, mais pas lourdement. Tout est perdu! Depuis toute la matinée, je patauge à travers vos toiles d'araignée. C'est très réjouissant. Démon, qu'a-t-il pu faire? Votre homme au sac d'argent, qui venait pour l'affaire. Pour ce que vous savez, qui vous savez. Parfait. Eh bien, Je l'ai saoulé. Mais l'argent qu'il avait! J'en ai fait des cadeaux à diverses personnes. Dame, on a des amis. à tort, tu me soupçonnes? Je vous sais assez fort, cousin. Assez subtil. Pour pendre 2 ou 3 pantins au même fil. Tiens, j'en suis un. Écoute, Je reste. Rhétorique! Ah, vous me faites vendre aux pirates d'Afrique! Attendez. Juste des alguazils passent sous la fenêtre. Voilà! Tout est perdu s'il se fait reconnaître. Vous allez consigner dans vos procès-verbaux que voici le fameux voleur Matalobos! Je gagne tout en gagnant 24 heures. Cet homme ose en plein jour entrer dans les demeures. Don César? Regardez son manteau, s'il vous plaît, c'est un manteau qu'il vient de me voler. Saluste est écrit sur le collet. C'est juste. Et le pourpoint qu'il porte. Oh, le Saluste. un homme est là qu'on vient d'assassiner, Seigneur. Quel est l'assassin? Lui. Ce duel. Quel équipé. En entrant, il tenait dans la main une épée.
fini. Rêve éteint. Vision disparue. Jusqu'au soir, au hasard, j'ai marché dans les rues. Oh mon Dieu, n'est-ce pas que je puis vous bénir, que vous m'avez laissé la vie lui parvenir, que vous m'avez aidé, vous Dieu bon, vous Dieu juste, à protéger cet ange, à déjouer Saluste, qu'elle n'a rien à craindre, hélas, rien à souffrir, et qu'elle est bien sauvée, et que je puis mourir. Oui, meurt maintenant, lâche, et tombe dans l'abîme. Meurt comme on doit mourir quand on expie un crime. Pour moi, j'ai prononcé mon arrêt, et j'apprête mon supplice. Et je vais moi-même sur ma tête faire le choix du tombeau, le couvercle pesant. Et le même est pourtant que Dieu me soit en aide. Je n'ai pas de courage. Oh. On aurait bien dû nous laisser en paix. Dieu! L'homme qui m'a vendu ceci me demandait quel jour du mois nous sommes. Je ne sais pas. J'ai mal dans ma tête. Les hommes sont méchants. Vous mourrez? Personne ne s'émeut. Je souffre. Elle m'aimait. Et dire qu'on ne peut jamais rien ressaisir d'une chose passée. Sa main que j'ai pressée, son œil où s'enivraient mes yeux irrésolus, son sourire, sa voix. Je ne la verrai plus. Je ne l'entendrai plus. Enfin, c'est donc possible. Jamais. Don César. Dieu, c'est elle. Piège horrible, elle est prise. Madame! Eh bien, quel cri d'effroi. César. Qui vous a dit de venir ici? Toi? Moi? Comment? J'ai reçu de vous Allez donc, dites. une lettre. De moi? De votre main écrite. C'est à se briser le front contre le mur. Je ne t'ai pas écrit par Dieu, j'en suis bien sûr. Lisez donc. Un danger terrible est sur ma tête, ma reine seule peut conjurer la tempête. En venant me trouver ce soir dans ma maison, sinon je suis perdue. Oh, quelle trahison, ce billet. Par la porte, en bas de l'avenue, vous entrerez la nuit sans être reconnu. Quelqu'un de dévoué vous ouvrira. J'avais oublié ce billet. Allez-vous-en. Je vais m'en aller, Don César. Oh mon Dieu, que vous êtes méchant. Qu'ai-je donc fait? Si elle ce que vous faites, vous vous perdez. Comment? Je sens que votre vie à flot coule et s'en va partir. Le dévouement que mon amour rêva m'inspire. Vous touchez à quelque instant funeste. Vous voulez m'écarter de vos dangers, je reste. Voilà par exemple une idée, oh mon Dieu. Rester à pareille heure et dans un pareil lieu. La lettre est bien de vous. Ainsi, Bonté divine. vous voulez m'éloigner. Comprenez. Je devine. Dans le premier moment, vous m'écrivez et puis... Je ne t'ai pas écrit. Je suis un démon. Fuis. Et c'est toi, pauvre enfant, qui te prends dans un piège. Mais c'est vrai, mais l'enfer de tous côtés t'assiège. Oh, je t'aime. Va-t'en. Don César. Oh, va-t'en. Mais j'y songe, on a dû t'ouvrir. Mais oui. Satan. Qui? Quelqu'un de masqué, caché par la muraille. Masqué, qu'a dit cet homme? Est-il de haute taille, cet homme? Quel est-il? Mais parle donc. J'attends. C'est moi. Grand Dieu, fuyez, madame. Il n'est plus temps, madame, de Neubourg n'est plus reine d'Espagne. Don Saluste. À jamais vous êtes la compagne de cet Mon homme. Dieu, c'est un piège en effet. Don César. Madame, hélas, qu'avez-vous fait? Je vous tiens. Mais je vais parler sans lui déplaire à votre majesté, car je suis sans colère. Je vous trouve, écoutez, ne faisons pas de bruit. Seul, avec Don César, dans sa chambre, à minuit. Ce fait pour une reine étant public, en somme, suffit pour annuler le mariage à Rome. Ah, tout peut rester secret.
Signez-moi cette lettre au Seigneur, notre roi. Je la ferai remettre par le grand écuyer au notaire-mayor. Ensuite, une voiture où j'ai mis beaucoup d'or est là. Partez tous deux sur le champ, je vous aide. Sans être inquiétés, vous pourrez par Tolède ou par Alcantara gagner le Portugal. Allez où vous voudrez. Cela nous est égal, nous fermerons les yeux. Obéissez. Je jure que seul en ce moment je connais l'aventure. Mais si vous refusez, Madrid, c'est tout demain. Ne nous emportons pas. Vous êtes dans ma main. Voilà tout ce qu'il faut pour écrire, madame. Je suis en son pouvoir. De vous, je ne réclame que ce consentement pour le porter au roi. Laisse-moi faire, ami. Je travaille pour toi. Signe. Que faire? Allons. Qu'est-ce qu'une couronne? Vous gagnez le bonheur si vous perdez le trône. Tous mes gens sont restés dehors, on ne sait rien de ceci. Tout se passe entre nous trois. Eh bien, si vous ne signez point, vous vous frappez vous-même. Le scandale et le cloître. Dieu. César vous aime, il est digne de vous. Il est sur mon honneur de fort grande maison, presque un prince, un Je seigneur. m'appelle Ruy Blas et je suis un laquais. Ne signez pas, madame. Enfin, je suis suffoqué. Que dit-il? Je dis que je me nomme Ruy Blas et que je suis le valet de cet homme. Je dis que c'est assez de trahison ainsi et que je ne veux pas de mon bonheur. Merci. Monseigneur, nous formons un assemblage infâme. J'ai l'habit d'un laquais et vous en avez l'âme. Cet homme est en effet mon valet. Plus un mot. Juste ciel. Seulement il a parlé trop tôt. Eh bien oui, maintenant disons tout, il n'importe. Ma vengeance est assez complète de la sorte. Qu'en pensez-vous? Madrid va rire sur ma foi. Ah, vous m'avez cassé. Je vous détrône, moi. Ah, vous m'avez banni. Je vous chasse et m'en vante. Ah, vous m'avez, pour femme, offert votre suivante. Moi, je vous ai donné mon laquais pour amant. Vous pourrez l'épouser aussi, certainement. Ah, vous m'avez brisé, flétri, mis sous vos pieds, et vous dormiez en paix, folle que vous étiez. Je crois que vous venez d'insulter votre reine. Oh! N'allez point par là, ce n'en est pas la peine, personne n'entrera, ni tes gens, ni l'enfer. Je te tiens écumant sous mon talon de fer. Cet homme vous parlait insolemment, madame. Je vais vous expliquer. Cet homme n'a point d'âme. Vous osez l'outrager quand je suis là? Tenez, pour un homme d'esprit, vraiment vous m'étonnez. Monseigneur, lorsqu'un traître, un fourbe tortueux commet de certains faits, rares et monstrueux, noble ou manant, tout homme a droit sur son passage de venir lui cracher sa sang dans son visage et de prendre une épée, une hache, un couteau. Par Dieu, j'étais laquais. Quand je serai bourreau... Vous n'allez pas frapper cet homme. C'est un assassinat. Crois-tu? Sur ces murailles, rien, pas d'armes. Une épée au moins. À qui tu railles, maître? Est-ce que je suis un gentilhomme, moi? Un duel? Fidon, je suis un de tes gens à toi. Va le taille de rouge et de galon vêtu. Un maraud qu'on châtie et qu'on fouette. Et qui tue? Oui, je vais te tuer, mon seigneur. Vois-tu bien? Comme un infâme. Comme un lâche. Comme un chien. Grâce pour lui. Madame, ici chacun se venge. Le démon ne peut plus être sauvé par l'ange. Grâce. Au meurtre, au secours. Tu vas tout finir. Meurtre, assassiné. Tu vas en finir. Démon. Ciel. Maintenant, madame, il faut que je vous dise, je n'approcherai pas, je parle avec franchise, je ne suis point coupable autant que vous croyez. Je sens ma trahison, comme vous la voyez, doit vous paraître horrible. Je suis honnête au fond. Je sais. Ma trahison doit vous paraître horrible. C'est égal, après tout, je vous ai bien aimé. Monsieur.
N'ayez pas peur, je n'approcherai point. À votre majesté, je vais de point en point tout dire. Croyez-moi, je n'ai pas l'âme vile aujourd'hui. Tout le jour, j'ai marché par la ville comme un... Que voulez-vous? Que vous me pardonniez, madame. Jamais. Jamais. Bien sûr. Non, jamais. Triste flamme, éteins-toi. Que fait-il? Rien. Mes mots sont finis. Rien. Vous me maudissez, moi je vous bénis. Voilà tout. Ton César. Et quand je pense, pauvre ange, que vous m'avez aimé. Quel est ce filtre étrange? Qu'avez-vous fait là? Dis-moi. Réponds-moi. Parle-moi. Ton César. Je te pardonne et t'aime et je te crois. Je m'appelle Ruy Blas. Oui, Blas. Je vous pardonne. Qu'avez-vous fait là? Parle. Je te l'ordonne. Ce n'est pas du poison, cette affreuse liqueur. Dis. Si, c'est du poison. Mais j'ai la joie au cœur. Du poison. Dieu, c'est moi qui l'ai tué. Je t'aime. Si j'avais pardonné, J'aurais agi de même. Je ne pouvais plus vivre. Adieu, fuyez d'ici. Tout restera secret. Je meurs. Ruy Blas.